ລູກນ້ອງ ເປັນລູກວິທະຍາໄລ ບີຊີທີ ໄປທັດສະນະສຶກສາເນີ ຢູ່ໂຕເມືອງເຟືອງ ລະຍະຈະຢູ່ໂຕເມືອງວຽງນະ ຕາຊິນອງເປເຊີນຊອດໂທ ຈີໂມງ ໂຕຕອເຊເຊ ຕາຊິນອງໂຕຍອ ໂຕໂມງເຕີມິນຈີ ເປມາລີຕອໂຕເຊເຊ ມາໂຕຈອດເດ ອາຕອຍບ້ານເຊເຊ ເຈີເນີ ເຊ ເປັນໜຶ່ງຕົງເຕຍ ຈະນັກສຶກສາກຳຊອ ຖ້າໃຈໂຕປົວເຕີຊາປົວ ເຕຊິເຊນະ ເຕ ໂຕລູເຊ ລູເມ ໂອ້ ລໍລໍ ຢ່າລູນອນ ໂຕລູນະ ເຕລູເຕໂຕໜາວເຮນະນອນລະ ອີປະໂຊຕອນອເປມູຊິລິຈາ ມາເທລະເວຈຸ ປະຍຸໂຕລັງສະຕູໂຕໄຊດົວ ຍຸນຊີ ປະ ເຊຍໄຊ ໂຈນຊິປະເມນອໄຊ ກຸຍໄທ ຕອນະຊິລະເວໄຊ ໂອເຄ ເຮົາຊິໄປທ່ຽວຢູ່ທີ່ສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວນີ້ແຫຼະ ຢ່າໃຫ້ເຄື່ອງເສຍເປັນອີ່ຫຍັງ ເປັນໂທລະສັບບໍ່ ກະເປົາເງິນບໍ່ ເພາະວ່າທີ່ຜ່ານມານີ້ມັນມີພວກເນາະ ເຄື່ອງເສຍແລ້ວແບບເຮົາໄປນຳຂະບວນໃຫຍ່ເດ້ ບາດນີ້ນະ ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດກັບໄປເອົາກະເປົາເງິນໃຫ້ພວກນ້ອງຄືນເດ້. ຖ້າເສຍເງິນມີ 10 ລ້ານ 20 ລ້ານກໍໄດ້ຖິ້ມໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍມີພະ ມີຂອງດີຫຍັງກໍຕ້ອງໄດ້ໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ກັບໄປເອົາເດ້. ແລ້ວເຮົາຕ້ອງຮັກສາຂອງຊັບສົມບັດຂອງຕົວເອງໃຫ້ດີເນາະ. ສູງເກົ້າສິບເລີຍນະຢາ. ໄດ້ບໍ່ນ້ອງນະ? ເຈົ້ານ້ອຍຢາຊອເລີຄວາມໝາຍຢາລືຈາຢາ ເຈົ້ານ້ອຍເລີປົວ ເລີປົວສະໄຕຢາລືເຈົ້ານ້ອຍຕົວ ຕອນນ້ອຍຕົວ ລືນ້ອຍຢາ ໝູເກສະໄຕຢາເລີໝູເກ ເລີໝູສະຕິນ້ອຍນະຢາ ໝູສະຕິເລີ. ຕາຊິໂນຈະໄປລົດຕໍ່ໂຕເປ ແລ້ວລູກວັນລໍ ອຸເລີໂຕໄລອະ ເຈີໝໍໜຶ່ງເຈີກໍສ້າງບໍ່ໂຊ ໂຕໄລເລີຍນະ. ບໍ່ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວັດຫຍັງ? ລູກວັນເນາະ. ອັນນີ້ນະ ວັດນີ້ນະ ວັດໂນນຫີນແຮ່ ວັດອັນເດີກໍ ໂນນຫີນແຮ່ ໂອ້ ວັດໂນນຫີນແຮ່ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າເຈດີນະ ໂອ້ ວັດໂນນຫີນແຮ່ເນາະ. ເທ່ດີເນາະ. Zoo nkauj kawg kiag yom, zoo no ua tsis tau laib. ໂອ້ ວັດໂນນຫີນແຮ່ ບໍລິເວນໂນນຫີນແຮ່ ວັດໂນນຫີນແຮ່. ແມ່ນແຫຼະ ຄັນເຂົາເຮັດແລ້ວມາແລ້ວ ມັນຊິເປັນປະມານນີ້ແຫຼະ. ແມ່ນລະ ແມ່ນແຫຼະ ຮູບແບບ ຮູບແບບເຂົາຊິເຮັດແລ້ວ. Lub hub phab lawv yuav ua kom laib lub yam li lub ntawm no na yom. Peb mus rau sab tod no ces peb yuav nkag mus rau tham bun nyob rau sab hauv lub vat no. Cov phab a cas loj nyob rau sab tod ces lawv tuaj mus tham bun rau sab tod yom. Nplog no ces lawv tham bun txhua zaus ntawm tuaj ntawm vat no ces peb tuaj nrog lawv tuaj tham bun nyob rau tom no. Vim rau qhov tias peb tseem mus ntsig tau ntau qhov chaw ces lawv tau tham bun ua ntej peb yuav pais yom. Qhov no nyob rau sab tom lub qab uas vat loj tom no, lub no tsis tau laib ces tsis tau muaj neeg los nyob rau hauv yom, lawv nyob rau sab tom no lawm yom. Ces peb nkag los rau hauv no lawm. Thaij tej phab nyob rau hauv no, zoo nkauj yam tham ma xaj na yom. Ua tham ma xaj, peb sawv daws tau saib. Peb tsis tau tuaj dua yom, tuaj zaum no ces xyov thaum twg mam tuaj dua. Ob sab ces lawv ua cov tsev nyob li no, pab mam li no yom. Peb tawm rau sab tom no na. Seb pem, pem no, pais luaj, lub cab. Nyob rau pheeb suab no yom, loj siab rau pheeb suab no yom. Koj siab thiab zoo nkauj tshaj plaws. Yom, tej zaum tej tug los kuj pom lawm, tej tug tsis tau pom thiab. Tam no ces cov dees cij lawv tsuas ua ib co lub sab tim no yom. Neb tsis nrog lawv pais ntawd pais. No peb nyob tim no saib no. Peb tsis pais hle khau pais pem peb tsis xiam mos. Pem no zoo nkauj tshaj plaws yom. Hauv no lawv tu ntses. Zoo nkauj no na. Peb saum toj no yog peb tau pais pem peb mam li thaij rau nej saib. Zoo nkauj yom. No ces peb los rau sab hauv. Tim no ua plaws yom. No kiag hauv taw roob, roob siab no puag saud. No peb nyob kiag hauv taw roob hauv no lawm. Taw tsua no na, tsis taw roob. Ua lawm cov hoob nab nyob rau tus cag ntoo no yom. Tus cag ntoo no, nws tus ntoo no yog hoob nab nyob hauv. Nyob yuav sav no. Hoob nab. Phaj. Ua tshaj plaws. Hoob nab, hoob nab. ນ້ອງນ້ຳ ເນຍ ສົນໃຈອະ ນ້ອງນ້ຳຍອດຕຸຈັນຕົງແລ້ວອະ ຕຸນຕົງອະ ຫຼືວ່າສະໄຕຕຸນຕົງແຕ່ຊິ ຈັ່ງໃດຊິມັງ ເພື່ອກູໄທເຮົາຕອນເຮົາໄປໃຊ້ນະ. ເຄື່ອງເລີຍ ນ້ອງເຈກູລໍໂທລະສັບຕອນນອນ ລໍໄທດຽວໄປ ເສຍດາຍຕ້ອງໃຊ້. ນີ້ປະມານໜ້ອຍເນາະ ເຮົາຊົງເປັນມາໄປ. ຂອງທຳມະຊາດ ຢ່າຕື່ນເຮົາຢູ່ຕົວທຳມະຊາດຂອງເຂົານະ. ໂທລະສັບເນາະ. ມາເລັກນ້ອຍອະ. ແທ້ເກີນ. ເອົາວິວຂ້າງຫຼັງແດ່ ອັນນັ້ນຊູມ ຊູມໂພດ. ແລ້ວຕອນໜ້ອຍອະ ຕອນໜ້ອຍຢູ່ຕູບເຟືອງນະ ຕູບເຟືອງມັນໂຕ ໂອເຄ ເນາະ ສະປອຍອະ ເຈົ້າຫຍຸ້ງຊິນເຕົາ ຈໍຊິນເຕົາ ປະລຸລຸ ນີ້ອະ ຢູ່ປະມານເນາະ. ໂອເຄ. ຕົວນັ້ນໄດ້ໃຊ້ເຂດນີ້ເປົານະ ເຮັດໃຫ້ຢູ່ຕຸນຢູ່ ເຮົາຊິເຈາະ ເຮົາຈະຕູບເຟືອງນະ. ໂອ້ ຕົວໜຶ່ງຍ້ອນສະແຕກກຸນແຈ ຢູ່ປະມານໜ້ອຍອະ ອໍ ຢ່າຢູ່ ໂອເຄ ໂຊຊີ ເບີລຸລຸ ຕົວເຈົ້າ ຕົວຈໍ ຕົວຈັນ ຕົວຢາ ຢາ. ຕິນອນຊົງໂກຊອບເລີ ອີຈອງປຸງຢື ອີຈອງປໍລະ ແຕ່ຊິອີຈອງແຕ່ຊິຕອປໍນະ ກູສາ ເຈົ້ານັ້ນເນາະ ຈອງປໍລະ ເຈົ້າຊິເດົາເທຍ ເຈົ້າຊິຕອປໍ ຈະໄປໃຊ້ໝູເກນະຢາ ໃຊ້ໝູເກ ປຸນໂຕຈັນໂຕຢາ ວ່າໄປຊິຕອປໍ ດົວ ໂດຍສະເພາະຢໍ ເຈົ້າຕິຍາໂດໄປຢໍ ອີຈອງແຕ່ຈອງກູໂຕຊິໂຕຊາໂລແຕ່ເຊີນເນາະ ເຈົ້າກູຊິຕອປໍນະຢາ ກົດໄທເຈົ້າໂຕໄປເຈົ້າຕິ ຈະພຸດເຈົ້າຢື ເຈົ້າຊິເຊີນໂຕໃຊ້ ຈີຢາໂມຊິຫາເອຕົວຕາລີຢາເຕັນເຕໂຕອີຈອງ ໂຕໂຕລະເຈົ້າເຈົ້າໄປເຊີນໂຕໃຊ້ ໄທໂຕໄປເຊີນ ເຂີໂຕໄປໂຕເຈົ້າ ໂຕໃຊ້ໂຕນັງໂຕຢາເລົານະຢາ ໂຕໂຕສົງນອນຈິໂປຊາໂລຢອງ ໂຕຕື່ມໂຕໂຕດົວ ອີເປີໂຊຕອນນອນກຸນເຈມໄທໂຕໂຊອາ ສະຕິນອນໂຕໄປເຊີນ ນອນຈິເປລົງເຈໂຕ ເຊີນໂຕສະຕິນອນ ເຊີນໂຕສະໂຊ ໂອ້ຍ ລົງກ້ອງຊັກເລີຍອະ ເນາະ ແຕ່ຈະໂອ້ ຫຼືຈະລະມົວ ເອີ ລະເນາະ ຈັ່ງກໍລະເນາະ ໄທດຸກວະ ລະໂຊນີ້ອະ ໂຊເຈລະເຈລອກເກີນຍະ ລອກເກີນເລີຍ ປະມານນັ້ນນະ ແຕ່ຕອນນ້ອຍຢາ ນະຄັບ ຕອນເນາະ ມັນຈະເປັນນອນເຈໂຣສະຕິ. Kuj tsuav loj li loj, nws hnub no tsam ntuj tsis kub nws muaj ntsis tsaug. Dav kawg yog. Pab yawg nyob puag tim no. Peb tuaj tim no peb tuaj nkaum, tau ib tuaj ke lawm tsis los ces kuv los lawm. Pliag kuv thaij rau sab pem no peb saib na. Peb thaij tom no. Ntsib cov nab ej no, nrog cov nab ej tham lus. Mas Nyiaj tsis tuaj li. Mas Nyiaj. Nkauj teb los nkauj nplog. Li lawv tias tsis pub tsuj cov nyom no. Thaij noj npaum dai vas? Npaum, thaij noj npaum dai vas? Nrog cov nkauj nplog thaij duab no ib pliag pais no tod na. Thaum ntawd pas koj ncho tsis tso, lawv ncho kom tag ib pliag na, qab ob tom no, ob saum no puas pub mus los. Tsis pub mus tiag. Neb no tau kuv, kuv los, kuv los. Tom no yom, peb saib sawv daws saib tom no saib na. Zoo nkauj tiag tiag. Sab pem no. Zoo nkauj tshaj plaws li yom. Txawm tias coj peb saib ze ze tsis laib los saib deb no kuv xav tias yeej zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Koj cas pub, tiam sis neb pub plhws yog, plhws tsis tuaj los kas lawv cem. Dab laib. Sab tom no yom. Kuv thiaj coj peb saib sab tom no yom, txawm tias peb saib ib tug tsis laib ze ze los coj peb thaij me ntsis no peb saib no xwb kuv xav tias zoo nkauj tshaj plaws li lawm na. Zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Sab hauv no neeg coob zog ces peb mus tsis laib los xav li cas. Peb los nyob me ntsis rau ntawm no xwb ces tau lawm yom. Kawg li, ab tsi nej pom yawg Xeem Kas Tsab? Tais tau, zoo nkauj tiag tiag li yom. Los peb saib tom no na. Peb tsis yog Nplog ces peb tsis paub lawv cov hib li ces tsis paub nrog lawv ua li. Peb thaij li me ntsis rau peb sawv daws tau saib no xwb yom. ເຊິ່ງການຈຸດທູບ 14 ດອກ ຈຸດນີ້ ເພິ່ນຖືເອົາເປັນການບູຊາຂອງພອນ Nyob no thaij rau sab tid yom, peb tau peb nyob sab tid thaij tuaj tim no ces tam no peb los txog ze ces peb thaij rau dab no, rau sab tid na yom.